Tahun baru lu nggak kemana-mana? Kagak. Kagak. Kan di rumah macet. Lu, Koi? Kagak, ngapain macet jalan-jalan bae orang. Lu baik? Kagak, sama sih juga di rumah bae ini. Lu, Dik? Kagak. Ya kalau begitu, gue juga sama dah, nggak kemana-mana. Ngomong-ngomong gue punya sulap nih. Sulap apaan tuh? Apaan tuh? Lontong gue gesek, jadi batu cincin. Ah, yang bener. Lah benar. Nih ya, lu lihat. Tuh ya kan, masuk gua bohong apa? Lu bujuk. Iya ya. Iya bener ya. Dan iya. Bener nih. Ngomong-ngomong gua mau kencing dulu nih. Nih gidah. Nah, tapi jangan kangen. Lah mana? Lah gua kencingnya habis setahun. Bujuk. Lah Sekarang kali mah. Kagak percaya, kan jam berapa? Jam 11.59 ya? Ada kali jam 11. Iya, karena kan jam 11.59. Berarti gua kencing setahun ini. Ya, itu gua kagak kuat ah. Bocah lama amat kencingnya. Dari tadi Neng, lama pisan ini kita. Orang dia mancingnya beneran nih mah. Aduh, lega. Lama amat sih kencing. Ya, lu kan gua bilang gua kencingnya setahun. Lama. Lama amat ya. Tadi jam berapa gua masuk kamar mandi? Tadi tuh jam 11.59. 9. Tanggal berapa? Tanggal 31 Desember 2019. Tanggal 31 Desember 2019. 2019. Nah, sekarang jam berapa? Jam 12.05. Berarti menurut jam Indonesia ini udah ganti hari. Gitu. Berarti sekarang tanggal berapa? 1 Januari 2020. Lah iya, tadi kan gua kencing jam 11.59. Tanggal 31 Desember 2019. 2019. Sekarang udah jam 12.05. Menurut jam Indonesia, kalau udah jam 12.05 itu berarti udah ganti hari. Berarti yang tadi gua kencing tanggal 31, sekarang gua keluar hari Rebo tanggal 1 Januari. Berarti gua kencing setahun kan? Iya kan? Gua kencing setahun.